samedi 13 janvier, les jeunes Arméniens de France, accompagnés du clergé et du primat, ont célébré le réveillon du Nouvel An selon l'ancien calendrier, avec des cantiques, des prières et des lectures de la Sainte Bible. Ils ont ensuite entamé la célébration de l'année de la jeunesse. En effet, sa sainteté Garégine II, patriarche suprême et catholicos de tous les Arméniens, a proclamé l'année 2018 l'année de la jeunesse. La cérémonie a commencé avec une procession vers l'autel du clergé et des membres de Yegeretzasel Yelitasartnej qui avaient organisé la soirée. L'église était remplie de fidèles de tout âge. Cela a été suivi de la parole de bienvenue de son Excellence l'évêque Vahan Hovhannissian, primat du diocèse, qui a ensuite laissé la parole à Lucinea Arzoumanian, présidente de la jeunesse de l'Église apostolique arménienne de France. À son tour, elle a expliqué la raison et la signification de cette célébration, puisque c'était la première fois qu'un service de veille était organisé à cette occasion dans la cathédrale arménienne de Paris. Plusieurs sommets, plusieurs réunions. Et notre premier événement, c'est cette jolie soirée des chants religieux. Donc, n'hésitez pas à participer et tout au long de l'année, n'hésitez pas à nous soutenir. On a vraiment besoin de ça. Je vous souhaite une excellente soirée. Le programme a commencé par la vêpre traditionnelle du soir, suivi des chants de l'Évangile, puis d'une liste de cantiques religieuses en français et en arménien sur le thème de la Nativité et du Nouvel An. On a ensuite lu 7 extraits de la Bible dans les 2 langues. La patience des hommes, que vous lassiez encore celle de mon Dieu. C'est pourquoi le Seigneur vient même vous offrir. Qui passait dans les champs, les veilles de la nuit pour garder l'entrepôt. Et voici, un ange du Seigneur leur mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem. Et voici, l'étoile qu'ils avaient vue en Orient marchait devant eux jusqu'à ce qu'étant arrivé au-dessus du lieu. Le Seigneur est proche. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions. Des chants solos de la soprano arménienne Christina Edinian et du baryton Arno Kacherian, accompagné par l'organiste et compositeur Artur Bobikian, venu du Royaume-Uni. Son Excellence l'évêque Vahan Hovhannissian a fait une brève réflexion sur la paix, la grâce et l'amour que nous recevons de Dieu en retour de notre foi en Jésus-Christ, comme une lumière dans l'obscurité de ce monde. Il a encouragé les jeunes qui étaient présents à préserver la lumière de leur foi malgré les difficultés personnelles et les défis auxquels ils pourraient faire face dans le monde. Սիրո, ամենաշխության, միշտ բայցար լույսը, ջարակայթը,
մեր կյանքի ճանապարհի մեջ, որքան որ այս աշխարհը եւ կյանքի պայմանները խաբարացնեն կամ փորձեն խաբարացնել մեր կյանքի ճանապարհը, հիշենք, որ Քրիստոսի ծնունդով խաղաղության, սիրո, շնորհքի հաղթանակ ծնավ մեր կյանքի մեջ։ Ցեզ եւ մեզ մեծ ավետիս Քրիստոս ծնավ եւ հայտնեցավ։ Le service s'est terminé avec la belle chanson Douce nuit, lourd guichet, sous la lueur des bougies des fidèles. C'est la première expérience, donc c'était impressionnant. Donc c'était vraiment au-delà de mes espérances. C'était très émouvant et je pensais juste faire la prière, mais c'était un moment très très important et je pense que ça a permis à pas mal de gens de se rapprocher de l'église. Եվ սիրով եմ մասնակցում ցանկացած տեսակի իրադարձություններին, որոնք որ հայկական համայնքում տեղի են ունենում, եւ ես նաեւ ցանկություն ունեմ շարունակական դարձնելու այսօրվա երեկո։ Շատ գեղեցիկ եւ շատ ոգեշնչող էր։ Առաջին անգամ ունեցանք հին տոմարով Սուրբ Ծնունդի նշումը եւ կարծում եմ շարունակական կլինի։Եցանք առիթ, ուրեմն մեր գերաշնոր Սրբազան հայրը առաջարկեց ուրեմն գեղեցիկ ձևով կազմակերպել հանդիսություն երիտասարդների հետ միասին եկեղեցում եւ իրեն ուժերով համընթաց կարողացանք ներկայացնել Սուրբ Ծննդյան ուրեմն երգերը իհարկե կատարելով մեր հայկական մշակումները նույնպես եւ նաեւ ավելացնելով ֆրանսիական որոշ երգեր. J'étais très heureux de participer à cette soirée, à cette veillée du Nouvel An de Noël à l'église Jean Goujon. C'est la première fois que je chantais et donc j'étais très heureux de chanter ici. Moi j'applaudis et je suis heureux de voir qu'il y a des initiatives comme ça se font au sein de l'église arménienne pour continuer à évangéliser et à ramener des jeunes à l'église. Voilà, toutes les églises de diaspora ne le font pas et on peut saluer ici le Selpazan et ses initiatives ici qui fait des soirées comme celle-ci, des veillées avec les jeunes et qui sont bénéfiques. On a besoin de ça. Voilà, merci. Շատ ուրախ ենք, որ առիթ ունեցանք այս գեղեցիկ տաճարի մեջ Փարիզի սրտում նվագակցելու եւ նվագելու այս գեղեցիկ արարողությունը, որ Սրբազան հայրը կազմակերպել էր, ինչպես նաեւ երիտասարդները, որ Սուրբ Ծննդյան խորհալները եւ մեր եկեղեցվո որոշ շարականներ եւ գոհարներ ներկայացնելու եւ սա գեղեցիկ առիթ է, որպեսզի օտարները մեր մշակույթին ավելի մոտիկից տեղյակ լինեն եւ ծանոթանան։ Մի բան, որ միշտ կարող ենք հպարտանալ մեր մշակույթով։ Շնորհակալություն։